O bising hapkha hwnkhe khuluk manglak baba. Bak bak satung bak bak o jaga de baba. Tini khe nobar betla no daily nobar ri tongkha. Hwnkhe tini chini oro al paimani. Eko ani bwsla khe oro tongthokjagwi khachigwi phaio. Ang bo bini ukulok ukulok no ma phaikha. Bo khai tei tongthokjakma paiya, mane chwng khe kirijago, tekta tola rogo hao, mane tekta tola rogo diba kwlai no obo hai rok hinwi tension nango, kirio. Bo khai mane tei kiriya, obo hai khe. Obo tini no baimani obo joto tractor bai. Boni dada tractor bai al bai kha khe bo bini dada ni ukulok ukulok khachikha da. Khe tini salni se koi bar tukukha, dui tin bar tukukha tini salni. Oi baba, current, current tongo, current tongo. Twi tisamani motor holopmani o jaga thangwi bui tongkha. Kwlai khamu baba, ang kwlai khamu, ang kwlai khamu. Boro twi phai. O bisingo twi da phaiba. Obo hamya nosto wngkha bwle baba. Obo nosto wngkha. Boro to. Ye, tokhi kaphika nwng. Nwng tokhi kaphika bwle. Yo khejur, khejur iko. Khejur. Baba. Baba. Kuro phaidi. Chaya balokha obo hai khejur rok. Je agi ani nana dadu songni nogo thangphuru bong para o tongo. Borokni boya lama gana o buini no. Ophuru buphangni obo hai somoi no kwraio hwnkhe ba khosoi chamani kutui kutui khe ma chao. Obo khe kuthung da hinnani kisa munuduk wngjak da hinnani saimanya. Tabuk khe bong nogo thangjakliya nana dadu song nogo. Balok kha one. Yak hapkha hwnkhe khuluk manglak baba. Khaching chukmani teisa. Tongthokjakmani, tongthokjakmani naidi bono. Eko. Satung, o je satung bak bak, satung bak bak o jaga eko. Bono twiwi satungo phaima tongo. Eko. Tabuk khe kirijaka, musuk pungwi kirijaka. Siri baja hima hwnkhe. O bo building kuphurni ukulokni. Obo hwnkhe bazar do, mane obo para bisingni bazar, oro aswk kunu maya, kunu manthokya, hwnkhe muithung rok hwnkhe simi, obo bo wansa muithung, hwnkhe chini borok pahari muithung bo mano, haiphano kom, hwnkhe oro je albaijak, oro je albaijak nukmani, obo oro hwnkhe chwng ali khiklainai, ali sarnai, hwnkhe obo hwnkhe o je jomoi nukmani, obo hwnkhe mai bornai oro. Haini bagwi oro khe baiya kho. Eko. Nwng kiriya da, musuk pungmani kiriya da baba? Ha? Obo khe buini musuk mamang, chini musuk kwrwi, buini musuk mamang oro khai ri phaio. O, oroni hwnkhe khajakya, o bisingni obo hwnkhe khajak, obo hwnkhe khajak, hwnkhe oborok hwnkhe khajakya. Osok satung kutungma o, satung bak bak o, bo bai baksa oro phaiwi achugwi ma tongo. Kunu ri bo ya, sati bo ya. Tam baba kiri kiri. Ha? Wa wa kuri bile. Boroni wa mannai ang tabo. Oro chibuk phaio bile baba. Hingke guys, ang tabuk baja khai tongo, current to kwrwi. Current bazaro geng phatiwi thangkha. Iko bol bai uko kolomwi tongkha, kolom jora khai tongkha, kolom jora belai bol bai thangkha, obo haino. Bokhorok bo sama mar wng tongkha. Bokhorok saphano tamo khainai ma soknai bwlwi. Tai to soknai se kwrwi hwnkhe. Teisa soknai. Ani bwsala khai thangkha bini nana bai jomino berainani. Osuk baja khlaikha. Obo hwnkhe miyao jal bumani. Hwnkhe jal bumani masa narwkha. O masa narwkmani hwnkhe miyao kisa mangso rok narwkha, hwnkhe mangso rok songwi chakha, hwnkhe obono khe twi kheno jai tonikha. Hwnkhe obono tabuk baja khai tongo. Bokhorok sama mar wng tongo bithi bo kwrwi. Sal khe thangya ko. Phataro emni khe kisa sal tongkho, kisa pilala kho, hwnkhe bisingo hwnkhe to jotono kuphungjak bwla, hwnkhe light bo kwrwi hwnkhe andra andra wng tongkha, mijili tongkha ani bwsak pura, hwnkhe daktino songkha, hwnkhe ba daktino arok baja khai, daktino muirok songbai, mairok songbai tonikha, hwnkhe ba kisa dakti tubui mano, dakti tubui kisa bwsarok thanda fresh khlai mano, kisa fresh feel rok wngwi mano hai hinwi kisa dakti.